Mwancho muri bigata sene Kiandize TV boire byande onse asogera toko kubati merobeliyo itokorwa kitego kirachinga kibunechi koko manyanga chekire sesa to chabono bo tukoli ya Jumatane tariki yamo yomotinyo gatano mwaka 2020 evere 9 anene litkense engima yale guchengera ali tukoli abakoli embere mo International Labor Day boire bya nande ko kwaliganya nyara ko bogo sanga mona nchena mange nta ko warigana ile kurwa kitego kirachinga kibunechi mwancho muri geria ureri tangani piti katonyore alitokwaligarire kia senchira yobenge Ochani tugwati gesunte kanene tugwati no netaya Abonchorere kurwase chiro ya mochenuye gutoka soro bebere ward ya Gesima na Rigo me county ya Nyamira ko buri serikali nyara ko beko bagachire chiro. If you can completely avoid drinking, you will avoid a lot of problems in your life. Aboro kiwa bakore kirasi gya 12 kwenyorera maigerio a aigore chincha baranyara ko bagwesira sobogi mabore mutwe. Haiwezi kujengwa na watu wengine. Wenye kujenga Kenya ni sisi. Nguvu yetu, akili tulio nayo, mipango tulio nayo na pesa zetu. Ogokoro mukeno kubwatera na gwetera so gwakane bango ngatie chinchira turanyara ko batogutinga 10 ya Kenya muraibense Dr. William Ruto nyare ko bakwenekia Ayo amana yanda mango mwancho mori gari yango kwarigania unyara ko bogosanga muna intenyura boigono turase mitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital wetera YouTube Ndizi TV News na boigotera se website ya www.ndizitv.net yoito ko gotera nera kwane kebuna chibicha amonelio bichago chira senchira yobo ikira ndigakoro kwa Petra mo kira chinga kilide mo seboigo agenda tukobaga kwenekia buna agochira wetera somonwa Webi manyereri tirane goro kwa Josephat Amisingo ko arigani mwancho muri nyarabo igokorwa emambya tonyara ko bato ko manyangachi insaisato ntonyara ko bato kusanga mono mogani itota yonde no moya msebwe ward ya Kiogoro Walter Mochache obaru inyare ko bagikirana me studio tonyara ko bato kusanga amonere igoro ya agati ya magendra nyare ko bagikirania imeye ward ya Kiogoro asobanga gachi basari ntiyanyara ko bachiko bwato ko nabigo anene e budget nyara ko kubwato kweli kwene kiabu na egati ya magendro sechi ward hanyare ko bagago ikirani wagati yabo no bwagachi bwe virasi nabo igo chipara ine ayo mwaki chikura go so mwaki kura bwe ward ya Kiogoro no isanegete nabo igo no nyare ko bakirori gati yemerobelio omwe msyo ganyare ko bagago ikirani ko bwate libori nabo igo ekerengeri kiao kwale ko nego sanga mona intwe nore no bosibole gwetera se namba ya SMS yera seti byago nabo gwetera se mitanda yite marago bayabono porende toko ya chaka ama ya chise sato chabono ko mwancho murigereria korwase woda gose korwase county ya Nyamira nigo egati ya bonjorya korwa ase ward gose korwase chiro ya mocheno yego toka ase omokobe gose egotoka ase ward ya Gesima nabo igo asensemo area ya Rigo mabanyare ko bagwesokia ndakomoje serikali ya county ya Nyamira sekeri batebire nkanigo yanyare ko bagigo taikirania chira cyamagendro gati yabo kweneke buna banyare ko babako bagakira echiro asensemo ejo bakwana munegeta seni Kiandize TV niga bonchorelia abo igo banyare ko bakwemurungania ugotabao gwechitaya echikomolekana na chinga kicyabo tukona mugoroba echinga kyabonchorelia bagendeta muno bonchorelia bwabo nigo bono yaba batere barobanyara ko bagosieko bonchorelia bwabo mapema eliogo ikirana singa cyabo asekeri bagoteba nigo bagenda tukoba kobwa aneno bolendi bwabo nabige suntekeneke no tukobe kwenekigwa asenseme yebuna gutumanyo muri kito korase county Nyamira Paul Cup okara bamenya baiga bwabange babo bale abonchiriria kurwase chinseme chiga chechirega ya mochenwa nigo besokiri na kwemurunganira njira bagendera ko bakombiwa samatuka mange asogotiwa maega kimagendero mochenwa igire gatigati ya Gesima division niligo division wono tumetengwa oyo moineye okorama magendero moineye oyo moineye okorama magendero moineye twatigara gati nekene kira mochene enkoro na nechiduka chiaga chituo entoro chinga igo chie domandi chire kiagera nchibwate gasi gokora
kulingana na abange baba barabonchiria bari abangina nigo bakwerera enjira babere bagotwerwa nabo igo gweterenga yenene chinga kibago koro bonchiri bwabo ase baererenga nigo babulire nonyene tayera mureke chinga kichabo tuko yendo gikobetereria babunge byasara byabo genkyo unenchira yamo yo kwenda ka asoko obwerera obulendi bwabo Mochenu tugwati gesunte kenene tugwati noine taya situri tugutwerubokia tugutweruboira na bane tugwate togosomia bano ngai tukuruchi besa nyamuri gutwagachire chira storabe tukuiga matoni torunene togere chibesa ekore county tugwati besa ra tosomeri bana uikatwerigarigere chinse amato boke mambi tokore keneke tanyore chibesa tosomeri abana abantu bagotokorie igasi eye togokora iga yechararani igo bagutira gose bagutira mboka korwasi chiparechi wone mbura kegotwa nabo tokwera na guchikabusa totabwati none shiringi sababu ningi abantu bagutangika gocha asengejo chipara chibuto pi abantu baitoga iga babekeru chiplasta asengejo yechiparechi ono niko boigo bagenda ko bakumunungalire kubwatekana mone enyomba ya kibara iyo yagache twasaje igejo korengana mona barabo batamaitiki yagachire twasengenjo nigo yagendere ko bagego chabuka ase okuburwa omuntu oyetenenerete tiri kurendwa igechabugete igiemwamete baitu paraye baitu tegorere chiro elinda asaria abagiya abi productive na asaiga seito mochenwa na arakine una chinse mo chinde chiakine baitu gatigare tari getongo pi pakatushiti kumanyanga bon eturanganye tudigukinye county yaitu togende chi county china singenju ibiasara niko baganire kubekerwa mache korwa sinseme chika munenchire yemo yo kwegendereria enyerekane ngachinga gichomura kera niko bagwetere ngai enene umurakera ngochore sana ga abantu bamenyete ga around igo bagosumbuka sana amache ari gara tokonye mono asokonywa asogo ogotumeka generally asa amache ina bagotokonya mono ikiagera umurakera ngochore tusumbuka sana tokanda rochare gochiari daracha mate togo chandeka sana iga amache ina baratokonya ase ebinte ebinge okonywa ogosibe chiombe nabo chikonywa mwele yani ko bagende ko bakubolia barayigo tabombya nagochama kubakorera magendera bunenchire yemo yo kugendereria umuchoyiga nabantu boigo kwegendereria bunenchire yemo yo gokinya chinseme chiga chamochenwa baraye baitu toroseria ase togokore biasara elinde na intwe ejoge gweta biasara bikine egera asa gagukina una chinsemo chinde chibika na asaya ana asana na bwate catchment entambe ora ebirero byamo jene twabiko na matuka amanga ase media so njege ndongo kwana bakonye kiagera bunense akongirega abangina aba baito na bategemete mo jene banyore erinde begendererie asoboki mobo abarayi baito nabo tosinyire naki umuchando obo norori gocha setore mbago chabakori chi meeting ende batu address cheme chando yito tobwate nereri igabarayi baito tariye tobangete na ubatara totebia umuchando tobwate na barabu gusokogera bagotwa isoreti igingo reporter ya getaseni kya wanjete kya Ndizi TV kuruge gasubo gatakati hebwa ewadi yeli gwa bwego ne wadi yeli agesima imeye muchuye go mochenwa rugiga se county ya Nyamira inche konkuru kwa Polycarp Okara Gemano mariki oitopol kapo kara ime county ya Kisii ni gomorobere bokwena na amaigerio ochiase aboro kiwa wanyara kwa bagokora matemu yekerasi ya 10 na kabiri na bwiga bagenda tukoba kuganya echinga kichiogo swase university ne college litikulia lero wanyara kwa bagokirana se university ya Kisii asomoroberio wanyara tukoba goko aliganigwa nere Duke Mainga gose echategati ya baraibande abuoha sekerenga ekemo wanyara kwa bakwena na magiria yo na bwigo abasa wanyara kwa bagwese migore chinchira abaranyara kwa bagotura chimbwa chingia na bwigo gotigana nobo tumeki bwa mariogo aria yogo tinde gati abali banyarakoba bagukwana somoyega oyo no mosubati Edina Kangwano iboigo onyarakoba ga kweneke nga sobwango iganigeke goriyeke kya basaki agendere ko bwe gwetera makongu aikyo kyanyare ko bwe kwirera abange kwerusia obogi mogo semia okuboigo yo konyarakoba boko gokerwa na banka banyarakoba goikirana asegikarekyo yaona ili tukolitangani tuachaka the Pombeni Asara Conference and the Youth Mentorship Program, and then tuara abakwani abanene mono ba maskani ndetego tebanga. This is a great success because eseri tukolia lero the turnout was massive. The turnout was extremely good for the first event.
na ndende to believe nga abana ba minto aba bakuruga barabasaye bagukina bono iga nkuru barega bari motivated nkuru barega abantu ba learn one or two things that they can be able to use ekerobari me school or ekerobari to join a school sekro ku etna kangwana ronde no mogoko sana ngota itikwakira waziri ose mheshimiwa Eshate chinko bichinyinge ese platform ya bekire ya saibaito ama okunyorenga ki enyinge abagambi bagoteba tokurigeri abasaye bari kuba chinguru nande bari kuba the skills ne platform yo kugenderera ku grow as leaders because these are the leaders we are looking for tomorrow. Aturiboni gasinga ki abasomi bakorokanga our youths bakugo through triple threat egentege tangani teenage pregnancies yakabere drug addiction negintu kyaratato namangana yaga transmission ya maroire HIV AIDS na yanda sexually transmitted ikirokuriria mangana yonsi okonyoranga foundation yae namangana buna yoborewe nandi buna twate amangana yo kunywa maru taringa no muntu gwanja asande ranyo no burwaire nenda asande na peer pressure abana bakukanga negente kiyesenje kuba mugoko oriyo gwangu naenda okwera abayiboli bali motorigeretie abana baino nyambati tiga iga ba misi ya mangana mari twanyoranga asobotindu bwa basaye basoire emerobeli ne menge abasaye baranyare kwengege twanyanga ababwate kitalante nyinge bararire una incho moteri korugusiyo monene twanyoranga abasaye abaga ntonyare ko ba sensitize ase kitalante kiri babwate tubanache erinde iryo mbanyara ko babako ba idol baengege bamanyenga kitalante nyasaba iringa kibara kitumie erinde iryo banyare ko soka isi ayongati ya maigere gose abakwanya bari barenge abagani abanena somo yego yunyara koboko ene kiwalitsikura lero ime ye university ya Kisio mwanchumo rigereria na kunyorenga nyekore omwaki ekurabwa ewodi ya Kyogorori baganeria gonyara koboko sangano murayo embargo ya bono chinga kichinga chire moto ngo mwarigani turi nyara ko batogo kwanira bera tato ayo arengete amagendro ime ewodi ya Kyogoro nono bose bole boko sanga amona into gwetera se mitanda yete na bwigo SMS gwetera se namba ya SMS yerase TV yago torigererie hari agendere ko bakorekana isko yorogongorwa gusiri tkolero nigo ense engimenyara ko ba egego chengera litkolia bakori emeremo gose International Labor Day imeyense ya Kenya nigo moyego yunyara ko ko arigani bwa segeti ya Uhuru Gardens asonyara ko korawa muno muraibu ense Daktari William Ruto igati ya barayibande be serikali ya Kenya kwanza gago kwana korwase egati kyo nigo rutanyare ko bakwenekelia abakori emeremo bune serikali ya ine chikoba ko gwatera namo nabarabo elio kwenekia buna chinsemo chiabo cyo korere meremo icyanyere ko ba asinchira yo biyana boigo nyara ko bagose miya bakore meremo bonsi banyara ko bakwero na kubeko mukia nabo igo kwenekia banyara ko bakorwa ebango bunenchira ya meyo gutinye uchumi mense ya Kenya kuna gutomanya muri kito Kevin Mogambi Ritukoria rero murayo monene bwense ya Kenya Dr. William Samoei Arap Ruto na bakagwikira na segeti kia Uhuru Gardens ase umuyaga bwo gocengera ritukoria bakorie meremo kago kwanera igoro yo mugiro bwa abanyagitari yo yogenderete kwenekirwa imense ya Kenya Ruto atebere bune serikali ya enema etebuna abanyagitari mbabwato bosibore bwo kogendera no mugiro obo korende obasabire koira nase chinyagitari na gokonya abantu bachandikire asegeke gitambe kati ya mambo nafikiri 19 serikali imekubali mambo 17 imebaki 2 kwa sababu haiwezekani kwa mambo ya fedha na wauliza madaktari wetu warudi kazini mambo tutarekebisha uchumi tutazalisha na kila mtu atapata haki yake tukisonga mbele Ruto beirega kuba mochi abana siasa bagenderete kogosio bokoreri bwaye asebona atebire buna chinyumba bagenderete kwagacha gwetera somoroberi wa affordable housing nigo cheira abasaya bange chigasi wale wote ambao sisi tuko na nafasi ya kuwa viongozi let us try and be part of the solution viongozi waziwe ndio part of the problem we have 140,000 young people who were not working last year but they are working this year in our housing program boigo ni gateba buna
abantu goika bagenderera kurwe bango gochiase serikali erigo siremero birio ya magenderero imeyense ya Kenya. Tujue ya kwamba nchi hii haiwezi kujengwa kimiujiza, haiwezi kujengwa na watu wengine. Wenye kujenga Kenya ni sisi. Nguvu yetu, akili tulio nayo, mipango tulio nayo na pesa zetu, na hiyo pesa inatoka kwa ushuru. Kuitwa Zakayo si jambo, bora tulipe ushuru. Zakayo ni jina, hakuna problem, tunaweza kusonga mbele. Komenta nayo na enekebu nemero berio ye serikali ya beire kego kini uchumi imense ya Kenya ase siringi yanyorere chinguru ase dola ya Amerika. Niliwaomba munipatie nafasi kidogo nipange mambo. Vile mambo yalivyokuwa mwaka uliopita sio vile yalivyo sasa. Dola yetu imekuja mahali mzuri, gharama ya chakula imekuja mahali mzuri, ile interest rate imeanza kuteremka chini, mafuta pia imeanza kushuka chini. Ile kitu tu bado iko juu ni makelele ya siasa. Tunataka pia hata na hiyo ikuje chini. Na ate babuna bakolie gasi bonsi mbabe ba komento emesara ase kerengo gya isano neyemo asemia. Na ndio mimi nataka sasa nimwambie waziri wetu wa leba aite kamati ile inahusika na waketi chini, minimum wage tuongeze at least minimum by 6%, na mtaniambia vile hesabu hiyo itafanyika. Alafu pale mbele tutaongea na nyinyi vile mambo itakavyo kwenda mbele. As we commemorate Labor Day, let us rededicate ourselves to doing our best and contributing our utmost to enhance the welfare of every Kenyan. Inko reporter ya television ya Gwanchete ya Ndizi TV inche no musakibwa mangana maya Kevin Mogambi. Ndivyo muliki oito Kevin Mogambi. Watanga Zakayo ni jina tu. Evango erotika turwe. Anyway, togo skamotwe gatia bali banyarakoba bawikira nase omoyega oyole bade no waziri ole ba Florence Bore oyibogo nyarakoba kwenekelia bakenya bune wizara ya ini banyarakoba ikobeka ebitambo kero ayili kwenekia buna abange baba Kenya banyarakoba bakwenyorera emeremo aneneke golikelia kiabasai gati emerobelio yo nigo bora nyarakoba gotebense ya Kenya nyarakoba gekobeko kubwata na mone chinse chinde chisiko sebalia bono sasa banyarakoba kobeko kubwata no kuna kwenekia buna egati ya bakoli emeremo banyarakoba bakurusugumense ya Kenya na kugenda se chinse chaisiko asekerenga gyo konyarira engeri yabo ya kiralituko. The ministry has put in place additional measures to ensure skills development is responsive to the labor market demand. Our government launched the National Skills Inventory to map out the skills of all Kenyans seeking employment to enhance employability locally and abroad. In the pursuit to address the high unemployment rate, government has continued to engage with other governments who have a high demand for labor through initiating negotiation of bilateral labor agreements or memorandum of understanding to provide safe and orderly labor migration. We have retained foreign employment on top of our agenda, and so far we have pursued and signed 4 bilateral labor agreements and 7 are at an advanced stage of negotiation, while 14 are in draft form. The aim is not only to provide overseas opportunities, but also to encourage the return of skilled workers with enhanced capabilities. Encouragingly, there are 254,312 active jobs that have been advertised by the private recruitment agencies on the National Employment Authority website. Boigo omotenelibwa ekiama kirikia bakori emeremo koto Francis Atoli nigo wanyarakobaga kwenekelia bakori emeremo buna ekiombe kiongegendete kobage kubwatira namone byombe binde bya bakori emeremo eliokogayana gatieme chando abakori emeremo bagenda tukobagwetera imense ya Kenya.
And Your Excellency, today's trade union movement has changed from agitation to scientific dialogue. That is why you don't hear us on newspapers. That is why you don't hear us fighting. We are busy with the employers in boardrooms, negotiating for good terms and conditions of service of our members. And Jacqueline is here. She can bear me a witness. In my own union, this year, I signed more than 44 CBAs to cushion workers from the cost of living. And some say, atuoli, amekaa tu pale, hii mzee. Ni mzee wa ujuzi, mzee wa kisasa. We have moved from issues of advocacy, agitation, and so on to impress upon dialogue between us and employers. And Your Excellency, nowadays, because of digital economy, e-commerce, or platform economy as it is known, we research through our Kotu Education and Economic Research Department to any enterprise before we engage employer. Tunaangalia huyo ametengeneza pesa ngapi. Na ile ya juu ndio tunakuja kumwambia bwana, wewe kampuni yako imetengeneza pesa hii umenunua gari, hii umefanya hii umefanya hii pesa fulani, zingine umepeleka Dubai, zingine umepeleka Ulaya, na hizi zimebaki ndio sisi tunataka tugawanyane na wafanyikazi. Roboti oruoruaye Francis Atuli Mwanchomo ligereria no tugikira o mutimoko motangani imeamaya chinsa isato chiabono botu kotogenda se o mutimoko mwe kigimagingwira na sensemo ya kabiri ngwira na ndamono mugenyone omwamse bwe ward ya Kiogoro wotamo chacho nyare ko bawikirana gaje kerenge keneno go kwanere gati ya magendro naboigo emerero ya magendra ngene ko bagako uveka mutwe anene ochiase abaki chikura be ward ya Kiogoro togenda reto skale ngwira na torasigika ekoligetambe. DZTV obwenso bw'omugusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to